פיין. זאגט די הייליגע משנה, דף קכ"ו עמוד ב'. מען רעדט וועגן פי שניים און אין ירושה אין general. זאגט די הייליגע משנה, האומר איש פלוני בני בכור לא יטול פי שניים. אדער איש פלוני בני לא יירש עם אחיו. לא אמר כלום שיתנו מה שכתוב בתורה. so דא דא א איד וואס האט א בכור און ער וויל נישט דער בכור זאל באקומען פי שניים. איז זאגט ער דער בכור זאל נישט נעמען פי שניים, אדער ער האט איינער פון די קינדער וואס ער וויל נישט זאל אים ירש'ענען, ער איז אויפגערעגט אויף אים, זאגט ער פלוני בני לא יירשני. די הלכה איז לא אמר כלום, דו קענסט זיך נישט טענה'ן מיט די תורה, די תורה זאגט א בכור נעמט פי שניים, די תורה זאגט אז א זון באקומט ירושה, איז קענסטו נישט קומען און אוועקנעמען ירושה פון איינעם וואס די תורה האט אים געגעבן, דאס איז א מתנה מה שכתוב בתורה. דאך אפילו דא בעצם איז נישט קיין מתנה, ס'איז נישט קיין תנאי, אבער ס'איז די idea פון א מתנה מה שכתוב בתורה. די idea פון א מתנה מה שכתוב בתורה איז דו קענסט דיך נישט, דו קענסט זיך נישט fight ן מיט די תורה. און ממילא דא אויכעט, דו זאגסט יענער זאל נישט ירש'ענען, די תורה זאגט ער זאל יא ירש'ענען. יעצט what is the way of doing it? איז אזוי, המחלק נכסיו על פיו, איינער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער געבט אויס זיינע נכסים, און דאס הייסט א מתנה שכיב מרע, ער געבט אויס זיינע נכסים. און ער געבט פאר יענעם, פאר ראובן, שמעון, פאר זיינע חברים, פאר זיינע שונאים, whatever, ער געבט אויס זיינע ירושה. המחלק נכסיו על פיו ריבה לאחד ומיעט לאחד, ריבה לאחד ומיעט לאחד, אדער והשווה להן את הבכור דבריו קיימין. איז דארט קען ער יא פאטשקענען. פארוואס? ווייל דא געב איך נישט קיין ירושה, איך געב מתנות. so מיין מתנות קען איך טון אזוי. איך קען געבן איך קען, לאמיר זאגן דער טאטע האט טויזנט דאלער אין זיין account, האט טויזנט דאלער אין זיין account און האט דריי זין, האט דריי זין, איז איז האט דריי זין, איינער פון זיי איז א בכור, איז צוטיילט מען עס אויף two fifty, יא? די בכור באקומט five hundred, די אנדערע צוויי באקומען two fifty. יעצט, לאמיר זאגן ער וויל נישט געבן, ער וויל זיין even Steven, איז ער וויל דריי three thirty three פאר יעדעם איינעם, איז וויאזוי קען ער עס טון? זייער פשוט, ער זאגט לוי דו באקומסט three thirty three, שמעון דו באקומסט three thirty three, וואס איז איבערגעבליבן? איבערגעבליבן three thirty three, אזוי קען ער עס טון, ווייל למעשה איז, נאכאמאל, ער זאגט דו באקומסט נישט דו באקומסט ירושה, איך געב דיך א מתנה three hundred thirty three, איך געב דיך א מתנה three hundred thirty three. גראדע, by the way, איין מינוט, if you know, ניין, ווארט א מינוט. אין די מעשה וואס איך האב פארציילט, אז ער האט געגעבן דריי, three thirty three three thirty three, יעצט איז איבערגעבליבן די, איבערגעבליבן אין total three thirty three גייט נישט גיין פאר די בכור, גייט מען דאס צוטיילן אויף פיר, די בכור באקומט פי שניים פון דעם, און די אנדערע צוויי גייען גיין צו זיינע ברידערס. פאר די דריטע ברודער, די three thirty three פאר די צווייטע ברודער, יעצט לאמיר זאגן טאטע האט זיך דא אפגעשטעלט, וואס גייט יעצט געשען? איז נאר דא three thirty three, split it אויף four, פי שניים פאר די בכור, צוויי פאר די אנדערע ברודערס. אזוי איז אין אזא case. אדער whatever, ער קען טון וואס ער וויל, די רגע אז ער געבט דא מתנות און ער געבט נישט קיין ירושה, דינגט ער זיך, fight ער נישט מיט די תורה, וועגן די תורה לאזט מיך געבן מתנות, איך קען געבן מתנות פאר פאר וועם איך וויל. so אויב איך וויל קען איך געבן מתנות ריזיגע, איך קען געבן פאר איין זון מער ווי די צווייטע, ווי אזוי? איך האב איבערגעלאזט טויזנט דאלער, איך זאג seven fifty גייט פאר דיך, whatever בלייבט איבער, אדער קען איך זאגן טוטס ירושה מיט דעם, אדער קען איך זאגן seven fifty פאר דעם פאר דעם, two fifty וואס איז מיט ירושה, איך האב נישט איבערגעלאזט קיין ירושה. דאס דאס איז יא אויסגעהאלטן, אבער דאס איז נאר אויב ס'איז א מתנה. יא, יעצט אם אמר משום ירושה לא אמר כלום. דאס איז אבער, מ'דארף זיין זייער careful. דו קענסט נאר שפילן די game אויב דו טוסט עס בתורת מתנה, ווייל בתורת מתנה fight סטו נישט מיט די תורה. אבער די רגע דו זאגסט בתורת ירושה, די ירושה זאגט אלע זין באקומען גלייך און די און הבכור באקומט שניים. איז דאס נאר בתורת ירושה, אבער אויב דו גייסט אוועק פון די channel פון ירושה און דו stick סט צו מתנה, דעמאלטס קענסטו עס טון. איז קומט אויס אזוי, בתורת ירושה קענסטו נישט געבן נישט positively און נישט negatively, meaning דו קענסט נישט זאגן פלוני בני לא יירשני, דאס איז געווען די הלכה פון די רישא, דו קענסט נישט זאגן ער זאל נישט נעמען, ער זאל נישט נעמען קיין פי שניים, און בתורת ירושה קענסטו אויך נישט געבן חיובי ער זאל יא נעמען מער ירושה ווי די אנדערע, דאס קענסטו אויך נישט, ווייל בתורת ירושה איז דא א סיסטעם, יעצט גראדע אין די צווייטע point איז דא א מחלוקת שפעטער אין רבי יוחנן בן ברוקה האלט א יא, וואס? ניין, מער ווי. די סיסטעם פון ירושה גייט, איז דא א סיסטעם, יא, יעדער אלע זין באקומען גלייך, טעכטער באקומען גארנישט, בכור באקומט פי שניים. יעצט, דו ווילסט פאטשקענען מיט דעם, קענסט פאטשקענען מיט דעם, נאר בתורת ירושה, נאר בתורת מתנה, נישט בתורת ירושה. יעצט דאס אז בתורת ירושה קענסטו נישט, איז געשטאנען אין די משנה צוויי הלכות. ערשטנס, דו קענסט עס נישט טון negatively. Meaning דו קענסט נישט זאגן פלוני בני לא יירשני, פלוני בני בכורי לא יטול פי שניים, דאס קענסטו נישט זאגן, אבער קענסט אויך נישט טון positively, קענסט נישט זאגן פלוני בני לוי זאל נעמען דריי דריי מאל אזויפיל ווי זיינע ברידערס, דאס קענסטו אויך נישט בירושה, קענסט טון במתנה נישט בירושה. כתב, בין בתחילה בין באמצע בין בסוף משום מתנה דבריו קיימין, אבער אויב anywhere אין די document ווערט דערמאנט תורת מתנה, דעמאלטס איז דא דא א מתנה, דעמאלטס וועט עס יא גיין, און די גמרא וועט מען זעהן מער די הלכות. זאגט גמרא לימא מתניתין דלא כרבי יהודה דרבי יהודה אמר בדבר של ממון תנאו קיים. יעצט גאנץ שס קומט אויף די מחלוקת וועגן אמתנה מה שכתוב בתורה. יעדער ווייסט אמתנה מה שכתוב בתורה ארבעט נישט. די שאלה נאר איז ארבעט ארבעט עס נישט across the board אדער בדבר שבממון תנאו קיים, דתניא. האומר לאשה הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלי שאר כסות ועונה הרי זו מקודשת ותנאו בטל. דברי ר' מאיר רבי יהודה אומר דבר שבממון תנאו קיים. סאיז דא מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. איינער מקדש א פרוי הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלי שאר כסות ועונה. איז ר' מאיר זאגט אז מה שנאמר מעשה כתוב בתורה איז וואס געשעט ווען איז תנאי בטל למעשה קיים דאס אייביג געשעט ווען איך האב א faulty תנאי וואס גייט געשען איז איך גיי נישט מאכן די מעשה זאל זיין אויס איך גיי זאגן אז די תנאי ארבעט נישט ממילא די תנאי גייט אין garbage און די מעשה איז קיים. Right? So איך זאג הרי את מקודשת לי על מנת שאין לך עלי שאר כסות ועונה און דאס איז א faulty תנאי וואס א משהו וואס בתורה איז עס מקודש איז די תנאי גייט נישט ארבעטן. יעצט איז וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט אזוי, עונה ביסטו גערעכט, וואס מאכט א משהו כסות בתורה, אבער שאר און כסות סוף כל סוף איז געלט, און געלט קען זי, געלט, די תורה, די תורה גיבט דיך א רעכט פאר געלט, אבער איך בין מוותר אויף די געלט. איז זאגט די גמרא דא אויך, דא דאס איז א דבר שבממון, און אויב ס'איז א דבר שבממון און ס'ארבעט נישט דאס אז מעשה כסות בתורה איז נישט לימא מתניתין דלא כרבי יהודה, זאגט די גמרא זייער זייער א basic זאך, טראכסט א מינוט וועסטו גלייך כאפן אז דאס הייבט זיך נישט אן, פארוואס? דא שטייט א פרוי זי איז מקבל קידושין, קיינער צווינגט איר נישט, קיינער דאס, איז די תורה גיבט איר א רעכט פאר שאר און כסות, לאמיר זאגן א monetary right, יעצט זי קען מוותר זיין אויף די רעכט, און אויב זי נעמט די קידושין און זי איז עס מקבל, און זי האט מוותר געווען אויף איר רעכט, it's her prerogative, אבער דא ווער האט געפ. וואס זענען די options פאר די זון דא? די זון, די טאטע זאגט אים הער מיך אויס, דו באקומסט נישט קיין פי שניים. זאגט די גמרא, זאגט די משנה מעשה קשה וואס דורש? די גמרא, אה! רבי יהודה איז נישט מסכים ווייל ס'איז דבר שבממון. ווי קומט אריין דבר שבממון? איך האב מוותר געווען אויף דעם, דער בכור האט אמאל מוותר געווען? מ'האט אים געפרעגט? ער קען. זיכער האט ער נישט, וועלכע משוגענער מוותר? די זון וואס מ'האט אים אוועקגענומען די ירושה, פארוואס איז ער נישט מוותר? איז דארט איז רבי יהודה מודה, ווען זאגט רבי יהודה בדבר שבממון תנאו קיים, אז איך האב א רעכט פאר געלט און איך לאז געלט אויפן טיש ווייל מיך לוינט זיך עס מאיזה סיבה ווייל איך וויל זיין חתונה געהאט צו דעם, פיין, איז דעמאלטס קענסטו מאכן בדבר שבממון תנאו קיים, אבער ווען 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 ס'איז בכלל נישט אין מיין best interest און און די תורה מיך מזכה געווען געלט און איך האב קיינמאל נישט מוחל געווען אויף דעם איז מאכט אויס ווי קענסטו אוועקנעמען געלט וואס די תורה מיך מזכה געווען? דא קומט נישט אריין די גאנצע סוגיא בכלל. אמר נא אפילו תימא רבי יהודה, התם ידעי וקא מחלי, הכא לא קא מחיל. אמר רבי יוסף. יעצט פון דא גייט מען אננעמען א נייע סוגיא און דאס איז זייער זייער א גראדע א גרייע לומדישע יסודות'דיגע סוגיא אין שס, עס האט צוטון מיט חזקה און נאמנות, זייער דאס אבער כ'מיין יוחסין, ס'האט זייער צוטון מיט יוחסין אויך, איז לאמיר גיין זייער straight forward, מ'דארף hopefully we shouldn't get into problems. אמר רבי יוסף. אמר איש פלוני בני בכורי הוא נוטל פי שניים. איש פלוני בכורי אינו נוטל פי שניים דמי בכרי דמי כלום. סתם. ווער, מען קומט אן א שטאט, קיינער ווייסט נישט ווער דו ביסט. מען דארף דיך וויסן ווער דיין בכור איז. איז דו זאגסט, ער איז מיין בכור. זאגסט ער איז מיין בכור באקומט ער פי שניים ווייל ער איז דיין בכור. אבער אויב דו זאגסט ער איז א בכור, ער איז א בכור מיינט נישט ער איז דיין בכור. עס קען מיינען עס איז איר בכור. איז וועגן דעם באקומט מען נישט קיין פי שניים. העידו זו לקמא דרבה בר חנא. אמר להם החזיקוני בזה שהוא בכור. איך ווייס אז ער איז א בכור, נישט זיין זון, סתם א איד אין גאס, איך ווייס אז דער בחור איז דער בכור, אמר ליה מנא ידעת, מסתם, ווי ווייסטו? דו ווייסט? האסט א tape? ניין, נאר דהוה קרי ליה אבוה בוכרא סיכלא, ווייל יעדער ווייסט אז דער חכם, ער פלעגט רופן זיין זון א בכור שוטה. זאגט ער ניין, איז דער, אויב אזוי זאגט רבה בר בר חנה, איז דער בכור שוטה, וואס מיינט א בכור שוטה? בכור שוטה מיינט אז ער איז א שוטה, און ער איז א בכור, און ממילא קען מען deduce ן צוויי facts פון דער statement, יא? איינס אז ער איז א שוטה און איינס א בכור, על כל פנים א בכור איז ער. זאגט ער ניין נישט דאס מיינט א בכור שוטה, דילמא בוכרא דאימיה דכל בוכרא דאימיה נמי בוכרא סיכלא בוכרא סיכלא קרי. ניין ער זאגט דער ס'דא א איד, קומט א איד צו רבה בר בר חנה זאגט אים איך יענער יעצט געשטארבן, יענקל האט די בכור, וויאזוי זאגט אים רבה בר בר חנה וויאזוי ווייסטו יענקל האט די בכור? ווייל זיין טאטע פלעגט אים אייביג רופן מיין בכור שוטה, נישט מיין בכור שוטה, א בכור. ער פלעגט אים רופן די א בכור שוטה. א בכור שוטה. וואס? אה, זאגסט ווי לכאורה וואס פעלט אויס די שוטה האט נישט געזאגט מיינס, ביסט גערעכט. בעצם ביסט גערעכט, ער וואלט יענץ אויך געקענט זאגן, נאר מסתם איז עס א געוואך קא משמע לן אויכעט. איז ביסט גערעכט, לכאורה ער האט נישט געזאגט בכורי, איז מצד דעם אליין איז איז ער דאס גערעכט. כ'מיין די ראשונים זענען דאס מעורר. אז אן דעם אז ער האט אים גערופן בכור שוטים, די איינציגסטע וועג ווי אזוי איינער הייסט א בכור איז אויב איך זאג ער איז מיין בכור, אויב איך זאג נישט ער איז מיין בכור איז ער איר בכור, right? איז אויב אזוי תיפוק ליה דא איז גערעכט, איך האב געזען די ראשונים רעדן דערפון. יעצט על כל פנים, פארוואס הייסט א בכור שוטה א בכור פון די מאמע? ווייל א הדס שוטה אויכעט, עפעס וואס איז נישט א הדס וואס איז נישט משולש הייסט א הדס שוטה, אזוי רופט עס די גמרא, איז איז ווייל עפעס וואס איז בערך די זאך נאר נישט בשלימות, דאס איז די שוטה. על כל פנים איז וועגן דעם ער איז א בכור און ער נישט דעם פיין. האיד איז לקמיה דרבי חנינא, אמר ליה מחזיקינן בזה שהוא בכור. איז א איד געקומען צו רבי חנינא, און ער האט געזאגט איך ווייס יענער איז א בכור. אמר ליה מנא ידעת, אמר ליה דכי הוה אתי לגבי אבוה ווען ער פלעגט קומען צו זיין טאטע, אמר ליה זיל לגבי שכרות ברי, גיי צו שכרות, שכרות איז דער בכור, דבכרי ווייל ער איז א בכור, ומסיק רוקיה, און זיין שפייעכץ, ס'איז געווען א געוויסע רפואה אין יענע צייטן אז די שפייעכץ פון א בכור איז א רפואה, איז אויב אזוי איז אונז ווייס מיר אז ער איז א בכור ווייל דער טאטע פלעגט שיקן צו אים. זאגט די גמרא ודילמא בכרי דאימא היא, אפשר איז א בכור פון די מאמע, זאגט די גמרא ניין, גמירי בכרי דאבא מסיק רוקיה, בכרי דאימא לא מסיק רוקיה, די רפואה גייט ארבעט נאר פון א בכור פון די טאטע, ממילא אויב זיין טאטע פלעגט שיקן צו אים, און יעדער איינער ווייסט אז די רפואה ארבעט נאר ביי א בכור פון די טאטע, איז אויב אזוי איז אויב אזוי איז דאס א גוטע ראיה. האסט געברענגט מילך אידי? האסט געברענגט? אמר ר' אמי. אמר ר' אמי, ניין ניין ניין, קום נעם א גמרא זיץ אוועק, אמר ר' אמי. ניין ניין ניין, די רפואה ארבעט נאר ביי די בכור פון די טאטע. יעדער ווערט געבוירן פון א טאטע, חוץ פאר special מענטשן. בכור פון די מאמע איז נישט קיין חסרון. נאכאמאל, ס' counter ט נישט, ס'מאכט נישט קאלער. אבער. ניין, פארוואס? פאר איין מינוט, פארוואס? פארוואס? כ'פארשטיי נישט. יא. אויך איך וואלט נישט געשיקט צו א זון וואס מ'ווייסט אז ס'איז זיין זון, מ'ווייסט נישט צו ס'איז זיין בכור. אויב ס'איז א בכור פון די מאמע נישט פון די טאטע ארבעט נישט די רפואה. ס'איז זיין זון, וואס הייסט א בכור פון א צווייטע טאטע? ס'איז זיין זון. ניין! פארוואס? איינער וואס איז מוחזק אז ס'איז זיין זון, ס'איז מוחזק אז דאס איז זיין. ס'איז נישט זיין זון בכלל. נו פיין, גייט עס ארבעטן. אויב, ס'מוז נישט זיין, נאכאמאל, ס'מוז נישט זיין. וואס הייסט ס'קען נישט זיין? ווייל טאמער יא וואלט די רפואה געדארפט ארבעטן. יא. וואס הייסט? איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. וואס פארשטייסטו נישט? טאמער איז דא א בכור פון די מאמע, און ער איז אויך א בכור פון א צווייטע טאטע. אויב ער איז, אמאל איז ער יא אמאל איז ער נישט, right? אבער ס'איז זיין זון. ער האט געזאגט גיי צו שכרות ברי, גיי צו מיין זון שכרות. ווי אזוי איז ער מיין זון און יענעמ'ס בכור? יא? פיין. זאגט די גמרא, אמר רבי אבא, טומ, אה, פון דא גייען מיר רעדן וועגן טומטום. יעצט, ס'איז דא א טומטום און ס'איז דא א, וואס? איז דא א טומטום און ס'איז דא אנדרוגינוס. א טומטום איז איז צוגעדעקט מיט הויט און זיינע אברים און ממילא ס'איז נישט קלאר, meaning א טומטום מיין איך בדרך כלל איז א זכר, אבער היות ס'איז איבערגעדעקט און ממילא function ט ער יעצט סוג של נקבה בעצם, ביז מען מאכט אים א surgery און מען לייגט אלעס אין פלאץ. יא. אנדרוגינוס, אנדרוגינוס האט ביידע. okay, so דאס איז סתם מען דארף דאס פארשטיין. אנדרוגינוס איז א זכר און א נקבה at the same time. א א טומטום מיין איך איז genetically, biologically א זכר, נאר עס איז מען דארף א surgery עס צו טוישן, אזוי מיין איך די מציאות. לאמיר זען, אמר רבי אבא, טומטום שנקרע ונמצא זכר. meaning I guess ס'קען זיין ביידע און נאך די surgery discover סטו וואס ס'איז בעצם. איז אמר רבי אבא טומטום שנקרע ונמצא זכר, אינו נוטל פי שניים. אפילו בעצם איז א זכר. און ער קיינמאל נישט נישט געווען א זכר נאר ער האט געהאט technically איז געווען איבערגעדעקט. טומטום ונמצא זכר, אינו נוטל פי שניים, דאמר קרא והיה הבן הבכור לשנואה עד שיהא בן משעת הוויה, נאר אויב ער איז א בן פון ווען ער איז געבוירן דעמאלטס האט ער די דין והיה הבן הבכור אז ער דארף זיין א בן הבכור פון ווען ער איז והיה. ר' נחמן בר יצחק אמר, נישט נאר ער נעמט נישט קיין פי שניים אף אינו נידון כבן סורר ומורה. ער האט נישט די געוואלדיגע benefit פון זיין א בן סורר ומורה דאמר קרא כי יהיה לאיש בן סורר ומורה עד שיהא בן משעת הוויה. אמימר אמר, אף אינו ממעט חלק בבכורה, שנאמר וילדה לו בנים עד שיהא בן משעת לידה. דאס איז א אינטערעסאנטע הלכה. דאס מיינט אזוי, ער איז א זכר, און היות ער איז א זכר גייט ער ירש'ען אין ירושה אזוי ווי ער איז א זכר. יעצט דאס אז ער נעמט נישט קיין פי שניים, דאס האט מען געזען וואס שטייט והיה הבן הבכור. אבער למעשה איז דא נאך א הלכה, און דאס איז אז ווען מען רעכנט די פי שניים פון די בכור, גייען מיר געבן די בכור פי שניים, לאמיר זאגן ס'איז דא דריי ברידערס, גייען מיר נישט געבן, גייען מיר נישט צוטיילן די פי שניים, נארמאל וואס מען טוט איז, אז לאמיר זאגן ס'איז דא ס'איז דא פיר ברידערס, ס'איז דא פיר ברידערס גייט מען צוטיילן די ירושה אויף פינף, די בכור באקומט צוויי, און די אנדערע באקומען דריי, דא וואס מען גייט טון איז אזוי, מען גייט ערשט צוטיילן די ירושה אויף פיר, כאילו ס'איז נאר דא צוויי ברידערס, כאילו ס'איז דא צוויי ברידערס חוץ פון אים, יא, כאילו ס'איז נאר דא דריי ברידערס, מ'גייט צוטיילן די ירושה אויף פיר, מ'גייט געבן פאר די בכור פי שניים, נאכדעם גייט מען צוטיילן די ירושה אויף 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 whatever ס'איז, און דעמאלטס אריינרעכענען דעם טומטום. meaning אינו ממעט חלק בכורה מיינט אז ער איז נישט מגרע פון די חלק פון די פי שניים, meaning וואס די גמרא זאגט איז, לגבי פי שניים, די בכור איז non-existent. סיי אויב ער איז די בכור נעמט ער נישט קיין פי שניים, און סיי אויב אויב ער איז נישט קיין בכור און ער איז איינער פון די אנדערע איז ער נישט ממעט די חלק וואס די בכור גייט נעמען. נאך א דין בנוגע טומטום, רב ששת אמר, אף אינו נימול לשמונה, אויב ער איז געבוירן אויף שבת, זיין ברית גייט נישט זיין אויף שבת אויב זיין ברית איז נישט דוחה שבת. דאמר קרא אשה כי תתרועה וילדה זכר ביום השמיני ימול עד שיהא זכר משעת לידה, אז ווען איז ביום השמיני ימול אפילו בשבת? אויב איז אשה כי תתרועה וילדה זכר, אויב בשעת'ן געבוירן איז ער א זכר, אויב בשעת'ן געבוירן איז ער נישט קיין זכר, דעמאלטס איז די ברית נישט דוחה שבת. רב שרביא אמר, אף אין אמו טמאה לידה. איז די הלכה איז אז ביי א אז ביי א זכר איז די מאמע טמא זיבן טעג און ביי נקבה 14 טעג, איז די טומאת לידה דאס איז נישט דא ביי א טומטום, דאמר קרא אשה כי תתרועה וילדה זכר וטמאה שבע וטמאה שבעת ימים עד שיהא זכר משעת לידה, מיתיבי, זאגט די גמרא המפלת טומטום ואנדרוגינוס, א פרוי וואס האט מפיל געווען א טומטום אדער א אנדרוגינוס, יעצט אונז ווייסן מיר נישט וואס דאס איז, א זכר נקבה whatever איז, איז די הלכה איז תשב לזכר ולנקבה, דארף זי זיצן די ימי טומאה איז זי טמא די לחומרא שניים, יא? meaning זי גייט זיין 14 טעג. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דאך וילדה, איז וילדה, איז וילדה זאגט דאך אז עס איז נישט טמא בכלל, רבי שרביא האט דאך יעצט געענדיגט זאגן אז מען איז נישט טמא בכלל, זאגט די גמרא תיובתא דרבי שרביא תיובתא, זאגט די גמרא לימא תיובתא דרבי ששת אויכעט, פארוואס? ווייל רבי ששת זאגט אז אינו נימול לשמונה, און פארוואס? ווייל ער זאגט אשה כי תתרועה וילדה זכר מיינט אז אין די פרשה פון אשה כי תתרועה מיינט דווקא וילדה זכר בשעת'ן לידה, למעשה אונז האמיר געזען אז בנוגע טומאה איז די זעלבע ווערטער אשה כי תתרועה וילדה זכר, אבער בנוגע טומאה זאג איך המפלת איז דאס איז אפילו אפילו עס איז נישט וילדה זכר, meaning איך זע אז די פסוק אשה כי תתרועה וילדה זכר איז לאו דווקא וילדה זכר, פארוואס? ווייל בנוגע טומאה איז נישט דווקא, אבער פארוואס לגבי ברית מילה איז יא דווקא? גמרא ניין. תנא ספוקי מספקא ליה, די תנא פון די פון די משנה דארט וואס רעדט וועגן טומאה אינו מסופק, און ער איז מסופק לחומרא, ער זאגט אלץ לחומרא, איז אויב אזוי איז ער גייט זאגן א ברית איז נישט דוחה, אבער אויך מען דארף יא זיצן ימי דאס, זאג מיר אי הכי תשב לזכר ולנקבה לנדה מיבעי ליה, גמרא אויב מען גייט מאכן יעדע חומרא איז מען דארף דא פארשטיין אז אז לכאורה, לכאורה איז, איך מיין אז ס'מיינט, איך בין נישט אינגאנצן קלאר, אז ס'דא א דין פון ימי טהרה, דאס מיינט אז על פי הלכה איז נאך א פרוי האט א קינד איז די ערשטע זיבן טעג לאמיר זאגן ביי א זכר איז זי טמאה טומאת לידה, נאכדעם איז כ'הער נישט. נישט געווען נאכדעם וואס זי איז געשטארבן? אה, so נאכדעם, וויאזוי ווייסטו וואס איך האב געוואלט זאגן וועגן נאכדעם? נאכדעם איז די בלוט וואס קומט נאכדעם הייסט דמי טוהר, ס'איז ריינע בלוט, אפילו זי בלוט איז די בלוט נישט טמא. איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב אונז זעמיר נישט דא זיכער אז די קינד, אויב אונז גיימיר לייגן יעדע חומרא אין די book, איז דעמאלטס איז דא דא נאך א חומרא, די אנדערע חומרא איז אפשר איז עס גארנישט, און אויב אזוי איז עס דמי נידות, איז דאס חושש זיין פאר דמי נידות, אויב אזוי נאך די ימי טומאה דארף זי האבן ימי טהרה, איז זאל די פרוי נישט האבן ימי טהרה ווייל זי זאל תשב לזכר תשב לזכר ולנקבה ולנידה. די גמרא קשיא, טאקע א גוטע קשיא. קשיא מיינט נישט תיובתא, יא? יעדע מאל די גמרא זאגט קשיא מיינט, ס'איז א גוטע הערה, איך האב דיך נישט וואס צו ענטפערן. אבער האסט מיך נישט אפגעפרעגט. פיין. די גמרא אמר רבא, תניא כוותיה דרבי אמי. וועלכע רבי אמי? וואס האט רבי אמי געזאגט? אז א טומטום שוין נעמט נישט קיין פי שניים. שטייט בן ולא טומטום. בכור ולא ספק. אה. די גמרא אזוי, בשלמא בן ולא טומטום, דאס איז כדרבי אמי, אז איינער וואס איז נולד טומטום נקרא ונמצא זכר, איז אפילו ער איז א זכר וודאי, אפילו הכי, ער באקומט נישט קיין פי שניים ווייל נישט קיין בן בשעת הוויה, אלא בכור ולא ספק לאפוקי מאי, וואס מיינט א בכור ולא ספק בכור? די גמרא לאפוקי מדדרש רבא, דדרש רבא, שתי נשים שילדו ב' זכרים במחווה, so צוויי פרויען פון די זעלבע מאן איז האבן געהאט א baby די זעלבע טאג אין די טונקל, מען האט אראפגעלייגט ביידע babies און מען ווייסט נישט וועלכע איז די בכור. ווייסט וועלכע איז געבוירן ערשט? כוזבין הרשעה זה לזה. די הלכה איז אז ביידע פון די בכורים האבן א תביעה אין פי שניים, וואס זיי קענען טון איז אז זיי קענען שרייבן א הרשעה, דאס מיינט איז אז אונז זעמער ביידע, איך בין דיך ממנה אויב איך בין די בכור דו ביסט תובע אין מיין case, דו ביסט מיך ממנה אויב איך בין די בכור בין איך תובע אין דיין case, על כל פנים גייט מען דא ארויסנעמען א פי שניים און מ'וועט נאכדעם עס צוטיילן גלייך אויף גלייך מיט די פי שניים, יא דאס איז די logical זאך צו טון. איז רבא זאגט אז מ'קען דאס טון אויב צוויי פרויען פון די זעלבע מאן האבן געהאט א קינד און מען ווייסט נישט וועלכע די בכור איז די ביידע בכורים שרייבן הרשעה זה לזה און נאכדעם זענען זיי די פי שניים זאגט גמרא איז קומט די די ברייתא און זאגט ניין בכור ולא ספק אז ס'נישט דא אזא זאך ווען די תורה זאגט אז איינער האט א בכור באקומט די בכור פי שניים דאס איז א וודאי בכור אבער א ספק בכור באקומט נישט קיין פי שניים איז די ברייתא וואס מען האט יעצט געזען דינגט זיך מיט רבא'ס הלכה. רבא זאגט אז כוזבין הרשעה זה לזה, די ברייתא זאגט בן ולא טומטום בכור ולא ספק. זייער גוט. אמר ליה רב פפא לרבא, ווי קענסטו זאגן אז מען נעמט כוזבין הרשעה זה לזה, והא שלח רבא דבר זה שאלתי לכל רבותי ולא אמרו לי דבר, איך האב געפרעגט פאר אלע מיינע רעבעס און זיי האבן מיך נישט געקענט ענטפערן וואס טוט מען ווען ס'איז דא א ספק בכור. ברם, אבער, כך אמרו, אזוי האט מען געזאגט בשם רבי ינאי, הוכרו לבסוף נתערבו כוזבין הרשעה זה לזה, לא הוכרו אין כוזבין הרשעה זה לזה, אה, אבער כ'האב הלכה בשם רבי ינאי, רבי ינאי איז, רבי ינאי איז way back, די רבי פון רבי יוחנן, איז רבי ינאי זאגט אז, רבי ינאי זאגט אזא הלכה, אויב ס'איז דא צוויי זין, און מ'האט געוואוסט וועלכע איז די בכור, מ'האט אים געמאכט א פדיון הבן, לאמיר זאגן, okay, פדיון הבן איז נישט נוגע, ווייל ביידע קינדער האבן א פדיון הבן, אבער, אבער, מ'האט געוואוסט וועלכע איז די בכור. צוויי יאר שפעטער האט קיינער נישט קיין אהנונג וועלכע די בכור, נישט די בכורים זענען צוויי יאר אלט ווייסן נישט, מען פרעגט די טאטע ער געדענקט נישט די מאמע קיינער געדענקט נישט, אין אזא case איז דא א וודאי בכור, מען האט געוויסט ווער די וודאי בכור איז, מען האט פארגעסן, דעמאלטס איינער דא האט א legit תביעה פון פי שניים, קען מען מאכן די שפיל פון כוזבין הרשעה זה לזה, אבער אויב זענען געבוירען במחבוא זענען געבוירען אין די טונקל מען האט קיינמאל לכתחילה נישט געוויסט ס'איז קיינמאל נישט געווארן established אז איינער איז א בכור, דעם דארט איז נישטא קיין דין בכורה בכלל. דאס איז די דין פון רבי ינאי. איז אויב אזוי, דאס איז א סתירה חזיתית קעגן רבא, יא? רבא האט געזאגט אז קינדער, צוויי קינדער זענען געבוירן אין די טונקל כוזבין הרשעה זה לזה, רבי ינאי זאגט קלאר אז אויב לא הוכרו איז דעמאלטס איז איינער דאס. נו, הדר אוקי רבא אמורא עליה, רבא האט געשטעלט א אמורא, דער וואס זאגט זיינע תורות, ודרש ודרש און ער האט געזאגט אזוי, דברים שאמרתי לכם, טעות הן בידי, איך האב געמאכט א mistake. ברם, כך אמרו בשם רבי ינאי, הוכרו לבסוף נתערבו, כוזבין הרשעה זה לזה, לא הוכרו אין כוזבין הרשעה זה לזה, רבא האט צוריק געצויגן, און ממילא רבא האט יא געזאגט ווי רבי ינאי, און רבא האט געזאגט ווי רבי ינאי, און רבא האט אויך געזאגט ווי די ברייתא פון בכור ולא ספק, beautiful, יעצט שטימט עס זייער שיין מיט די ברייתא, די ברייתא זאגט בכור ולא ספק, וואס מיינט בכור ולא ספק? ער טוט דאך זאגן, ס'מיינט נישט, ס'מיינט אז לא הוכרו, ס'מיינט אז זענען געבוירען במחבוא, זענען געבוירען אין די טונקל, אה beautiful, דארט איז נישט דא, אבער וואס איז אויב הוכרו לבסוף נתערבו, דארט דאס איז נישט קיין ספק בכור, דאס איז א חסרון ידיעה און ממילא דארט כוזבין הרשעה זה לזה. שלחו לבני עקרא דאגמא לשמואל, ילמדנו רבינו, די אידן פון עקרא דאגמא האבן געשיקט א שאלה אזוי, היו מחזיקים בזה שהוא בכור, ואמר אביו על אחר, בכור הוא מאי. so דא איז אין שטאט איז דא א חזקה אז ראובן איז יעקב'ס בכור. קומט יעקב און ער זאגט אויף תנחום אז ער איז זיין בכור. וואס טוט מען יעצט? א חורבן נורא, וואס טוט מען? די גאנצע שטאט ווייסט איין זאך, דער טאטע זאגט עפעס אנדערש. שלח להו, כוזרין הרשאה זה לזה, ס'איז א ספק. ס'איז א ספק. פארוואס א ספק? ווייל ס'איז דא א חזקה, און דא א טאטע, וואס גייט מען טון? און ממילא איז כוזרין הרשאה זה לזה. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די, איך פארשטיי נישט די גאנצע הלכה. ממה נפשך? איכא רבנן סבירא ליה לישלח לכרבנן, איכא רבי יהודה סבירא ליה לישלח לכרבי יהודה. ס'איז דאך דא א גרויסע מחלוקת רבנן און רבי יהודה וואס מ'גייט זעהן אין נאך א מינוט. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואס האלט שמואל? דו האלטסט ווי די רבנן? זאג ווי די רבנן, דו האלטסט ווי רבי יהודה? זאג ווי רבי יהודה, וואס איז די כוזרין הרשאה זה לזה? די גמרא מספקא ליה איכא רבי יהודה כרבנן, און וועגן דעם איז איז האט ער געזאגט כוזרין הרשאה זה לזה. זאגט די גמרא מאי, וואס איז די מחלוקת? און דאס איז א ריזיגע יסודות'דיגע מחלוקת דתניא. יכיר, וואס מיינט יכיר? שטייט אין די פסוק כי בכור בן השנואה יכיר, אז די טאטע איז מכיר וועלכע די זון אים צו געבן בכורה, איז די גמרא פארשטייט אז יכיר איז איבעריג, ווילסט מיך זאגן בכור בן השנואה יכיר, כי בכור בן השנואה דארף ער געבן פי שניים, וואס מיינט יכיר? זאגט די גמרא, יכירנו לאחרים, מכאן אמר רבי יהודה, אז נאמן אדם לומר זה בני בכור. אה, א טאטע האט נאמנות צו זאגן וועלכע זון איז זיין בכור. און כשם שנאמן אדם זה בני בכור, כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה זה בן חלוצה. וחכמים אומרים אינו נאמן. ס'איז דא מחלוקת די חכמים און רבי יהודה אויב א טאטע האט נאמנות צו זאגן וועלכע פון זיין זון איז א בכור. און איינמאל א טאטע האט א זון צו זאגן וועלכע זון איז א בכור, האט ער שוין א נאמנות צו זאגן וועלכע זון איז פסול אויכעט. פארוואס? זייער פשוט. ווייל וואס איז אויב ער זאגט אויף זיין דריטע זון אז ער איז א בכור? און again, איך האב נאמנות, יעדער איינער ווייסט אז די צוויי זענען עלטערן, געדענק מיר זיין ברית. איז ווען א טאטע זאגט אויף זיין דריטע זון אז ער איז א בכור, האט ער יעצט דא געזאגט אויף קינדער אז זענען נישט זיינע קינדער בכלל. potentially קען ער מאכן דא ממזרים אויך. Right? So דאס גייט זיין א mess. אבער על כל פנים איז פיין. דאס איז א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. כשם ווי די פיין. די דאס פרעגט תוס'. תוס' פרעגט תימה וועגן האט אן עכט ויש לומר כיוון דנאמר אפילו אחד מבניו הקטנים. איז אויב אזוי געמאכט ממזרים קוקט תוס' דאס איז וואס תוס' זאגט לאחר. יא וועגן בעצם וואלסטו געקענט זאגן נישט אזוי. וואלסט געקענט זאגן איך בין נאמן צו זאגן ווער איז א בכור אבער איך בין נישט נאמן צו פסל'ן. זאגט תוס' די צוויי זאכן קען נישט גיין איינע אן די אנדערע. So automatically אויב דו קענסט זאגן נאמנות א בכור איז דאס יעצט נאכאמאל ס'איז פשוט אז דו ביסט נישט נאר נאמן צו זאגן אויף דיין 25 יעריגע זון אז ער איז דער בכור ווען די חזקה איז דער בכור, איך דארף דיך נישט האבן, דל מהכא דער טאטע איז א בכור anyway ווייל דאס איז זיין חזקה, איז דא די שטייט דא א חידוש, און דער חידוש איז מוליד דא automatically א אנדערע חידוש פאר איז דאס א מחלוקת די רבנן. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא בשלמא לרבי יהודה היינו דכתיב יכיר אלא לרבנן יכיר למה לי, לויט רבי יהודה שטייט דא א tremendous חידוש, כי בכור בן השנואה יכיר, אגב, שנואה שנואה בנישואיה, יא, מען קען דא מאכן א כל מיני תורות דא אז בכור בן השנואה יכיר קען איך זאגן איז א בן גרושה, כ'האב א יכיר, כ'האב עס די יכיר טוט מיך טויזנט הלכות בנוגע יוחסין בנוגע ירושה, בנוגע נעמען און עבודה אין די בית המקדש, כל מיני זאכן טוט מיך אויף די יכיר לויט רבי יהודה, ווייל רבי יהודה זאגט אז יכיר יכירנו לאחרים, אבער לויט די רבנן וואס מען קען נישט, איז אויב אזוי וואס האט מיך אויפגעטון די יכיר? זאגט די גמרא בצריך היכרא. ווען מען ווייסט נישט. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ווען איך ווייס נישט למאי הלכתא. אויב איך ווייס נישט וואס האט מיך אויפגעטון דער טאטע? למיזביה ליה פי שניים? דאס אז זאל געבן פי שניים, דאס איז ר' נאמן אן א פסוק, איך דארף נישט קיין יכיר פאר דעם, פארוואס? לא יהא אלא אחר, אילו בעי מיזב ליה במתנה מי לא יהב ליה. גמרא האט א מיגו. נאכאמאל, ס'איז ליגט דא א טאטע וואס זיין טויט בעט, קיינער ווייסט נישט ווער זיין בכור איז. און ער זאגט יענקל איז דער בכור. ער זאגט יענקל איז דער בכור, זאגט די גמרא איך דארף א פסוק פאר דעם, זאגט די גמרא וואס דארפסטו א פסוק? האט א מיגו יענקל איז דער בכור פארוואס? ווייל ער קען געבן פאר יענקל אלע זיינע נכסים, ער קען אים געבן טויזנט אלע זיינע בילדינגס, נישט נאר פי שניים קען ער אים געבן, ער קען אים געבן אלעס. איז אויב אזוי גלייב אים anyway מיט א מיגו, וואס דארפסטו א פסוק? זאגט די גמרא. בנכסים שנפלו לו לאחר מכן, אז בנוגע ער האט געזאגט יענקל איז זיין בכור, איז ביסט גערעכט, פאר אלע נכסים וואס ער own ט יעצט האט ער א מיגו, אבער וואס איז אויב מארגן גייט ער באקומען נכסים, לאמיר זאגן דער טאטע גייט נישט שטארבן, דער טאטע ליגט נישט אויף זיין טויט בעט, דער טאטע האט געזאגט אין 2004 יענקל איז מיין בכור, זאגט די גמרא וואס דארפסטו א פסוק, ער קען אים anyway געבן אלע זיינע assets, זאגט די גמרא ניין ביסט גערעכט, וואס איז אויב 2008 גייט דער טאטע באקומען א נייע בילדינג, איז פון דעם האט ער נישט קיין האט נישט קיין מיגו אין 2004, יא, 2004 קען איך אים נאר געבן וואס איך own 2004. איך קען אים נישט געבן אין 2004 וואס איך גיי מאכן אין 2008. דעמאלטס דעמאלטס איז ער אויף א plane. דעמאלטס. איך ווייס דעמאלטס. איז זאגט די גמרא איך דארף יכיר פאר דעמאלטס. זאגט די גמרא ניין, דעמאלטס איז זאגט די גמרא דאס איז נישט וואס מאכן. זאגט די גמרא ר' מאיר דאמר מקנה שטר שלא לעולם. דאס מיינט איך קען יעצט אוועקגעבן די געלט וואס איך גיי מאכן אין 2008 אויך. איז אויב אזוי האב איך אייביג קיין מיגו. אויב אזוי דארף איך קיינמאל נישט האבן די יכיר. יכיר למה. זאגט די גמרא מוכרח נישט אויף די גוסס. גמרא אז אויף לויט רבנן איז יכיר נישט איבעריג, פארוואס? ווייל ווייל וואס איז מיט געלט וואס ער גייט באקומען ווען ער איז א גוסס? ווען ער איז א גוסס קען ער נישט אוועקגעבן גארנישט, ער איז דאך נישט דאהי, ער איז האלבוועגס מיט איין פיס אין קבר, איז אויב אזוי דארט קען ער נישט אוועקגעבן, איז אויב אזוי. פאר יענץ דארף מען האבן יכיר אז א טאטע, אז again, לויט די רבנן, יכיר זאגט אויך אז די טאטע האט נאמנות. ווען האט א טאטע נאמנות? ווען ער fight נישט קעגן קיין חזקה, ווען ער fight נישט קעגן גארנישט. לויט רבי יהודה קען א טאטע fight ן מיט חזקה. און א טאטע איז אייביג נאמן, יכיר יכירנו לאחרים אפילו צו פסל'ען זיין אנדערע קינדער אדער די זון אדער whoever. אבער לויט די רבנן וואס האט נישט די נאמנות, ס'איז נאר בצורך היכרא, נארמאל דארף מען נישט קיין היכרא ווייל האט א מיגו, אבער ווען ס'איז א גוסס דארף מען נישט קיין מיגו, דאס אויס איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז דא א פסוק לויט די רבנן וואס זאגן יכיר. וואס? ס'איז נישט ראוי.